Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Revelation chapter 1, verse 1 to 3. Ih hnoi Janx nyei waac gorngv taux gorngv theology, hiuv Tin-Hungh, fai mbuo Mienh nyei waac gorngv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi benx part 11, 11 ginc oc. Liuz benx nqa'haav laai wuov ginc aqv. Ih hnoi hoqc taux. Liuz Janx nyei waac hoz dauh heuc eschatology. Liuz mbuo Mienh nyei waac gorngv nqa'haav laai nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux nqa'haav laai nyei sic weic zuqc mouz laanh mienh, mouz fingx mienh oix hiuv duqv nqa'haav laai nyei sic. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nzuonx seix mbuo daic naaic benx jiez gorn. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, nzuonx seix daic nor benx ziangx nyei ziangh hoc aqv, mv hiuv duqv nqa'haav laai nyei sic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv nqa'haav hingv nyei sic se hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh oc. Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo yietc zungv koi daaih mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Naaiv buonv sou fiev jienv gorngv Yesu Giduc laauc yaangh nyei sic, se Tin-Hungh jiu bun ninh weic bun Tin-Hungh nyei zuangx bou hiuv duqv maiv lauh oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Giduc ziouc paaiv ninh nyei fin-mienh mingh mbuox ninh nyei bou, Yo^han, hiuv duqv naaiv deix sic. Yo^han yaac zoux zorng-zengx gorngv nzengc ninh buatc liuz nyei yietc zungv sic. Ninh gorngv nyei se Tin-Hungh nyei waac caux Yesu Giduc zoux nyei zorng-zengx. Ninh gorngv doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix douc waac, douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Naaiv jienv bun mbuo mv daan gorngv mbuo duqv doqc nyei mienh, duqv haiz, duqv muangx nyei mienh, mv baac duqv ei nyei mienh maaih orn-lorqc, weic zuqc mv deix sic douc nyei waac aav lamh taux fatv aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv mv deix sic cuotv daaih nyei ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo sienx dingc nyungc-nyungc se yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih goux jienv nyungc-nyungc, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic zuqc meih. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv meih nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv, mv daan gorngv hiuv duqv jiex daaih nyei sic, hiuv duqv ih zanc nyei sic, hiuv duqv nqa'haav hingv haaix nyungc oix cuotv daaih, weic zuqc meih nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih lamh kaux, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv nyei sic haaix nyungc cuotv daaih, ih zanc yie mbuo buangh zuqc nyei sic yie mbuo haih diev duqv. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, meih nduqc dauh hnangv dorh zien wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv meih, yie mbuo hiuv duqv yietc liuz nyei maengc. Meih se yie mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, Zaangc Diex. Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo maaih deix maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai ni, maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc nyau zuqc ninh mbuo fai ni, maaih haaix nyungc baeng zuqc ninh mbuo fai ni, bun ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun Ziouv Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei m'normh haih haiz, bun ninh mbuo hnyouv haih zipv duqv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo m'zing haih buatc duqv Ziouv nyei waac nqaengc, Zaangc Diex. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo gengh haih maaih zien orn-lorqc weic zuqc ninh mbuo sienx kaux meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, benx nqa'haav laai wuov norm hnoi dongh mbuo juangc jienv hoqc taux theology, hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Janx nyei waac hnangv mbuo gorngv nor, Janx nyei waac naaic, ninh gorngv eschatology naaic, Janx nyei waac gorngv study of the last thing, hoqc taux setv mueiz nyei jauv. Mbuo laanh laanh mienh, nyungc-nyungc fingx mienh naaic taux setv mueiz nyei jauv nyei. Mbuo caux mienh gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh setv mueiz nyei jauv fiev jienv nyei naaiv yiem Laauc Yaangh Sou. Yiem wuov Loz-Ngaengc Waac maaih 16 buonv sou fiev jienv taux setv mueiz nyei jauv. Liuz yiem naaiv oc maaih yietc buonv sou lengc jeiv fiev taux setv mueiz nyei jauv, prophecy oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh nyungc-nyungc fingx norm-norm dorngx ninh mbuo sienx gorngv maaih setv mueiz nyei jauv nyei. Mv baac ninh mbuo sienx nyei setv mueiz jauv caux mbuo mv fih hnangv. Mbuo nyei setv mueiz jauv se yiem naaiv Ging-Sou fiev daaih mbuox mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc laanh laanh mienh maaih sienx taux setv mueiz nyei jauv nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo daic naaic, ninh mbuo sienx gorngv daic naaic daaih ziangx aqv, daic naaic mingh wuov douc naaic mv hiuv duqv aqv, weic nor ninh mbuo mv nzauh taux gorngv daic naaic daaih ziangx bun ninh mbuo. Ninh mbuo daaih nzauh taux minc zinh nyei sic, mv norm seix zaangc nyei sic hnangv, ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo daic liuz mingh wuov douc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv norm camx baav yiem naaiv baamh gen hnangv mbuo haiz daux gaux nor, mbuo mv norm ndopv-liuh naaiv mun camx baav, mbuo zuqc goiv yienc, mbuo duqv siang-sin, mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc, weic zuqc mbuo daic naaic kov jiez gorn mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei lingh wuonh naaic mv haih daic. Mbuo haih duqv yiem yietc liuz nyei tin-dorngh fai yietc liuz deic nyuoqc. Weic naaiv hoqc taux setv mueiz nyei jauv naaic jienv nyei. Yesu ninh gorngv taux gorngv mbuo, mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, daic naaic benx jiez gorn nyei jauv. Gorngv jiez gorn nyei mbuo maengc hnangv, mbuo buatc taux setv mueiz jauv Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh nyei bun mbuo hiuv duqv taux gorngv ndaangc mbuo cuotv nyei jauv naaic Tin-Hungh mbuox mbuo hiuv duqv taux. Ninh mv gorngv jienv muonc nyei sic oc. Nor haaix dauh zoux hungh dieh hnyangx fai oc, Ging-Sou naaic ninh mv gorngv taux naaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv oc, domh sic haaix nyungc oix cuotv daaih naaic, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox taux mbuo. Weic naaiv oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih cuotv daaih. Wuov nzunc hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux oc, yiem naaiv naaic jiex daaih naaic jienv nyei bun mbuo hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, theology naaic. Mbuo duqv hoqc taux oc, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh benx buo dauh benx yietc dauh oc. Mbuo hoqc taux naaic, mbuo hoqc taux Ging-Sou, Ging-Sou nyei gorn-ndoqv zoux haaix nyungc, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo hoqc taux fin-mienh, hoqc taux mienv nyei hungh, Saadaan. Mbuo yaac hoqc taux mienv, mbuo hoqc taux njoux en, mbuo hoqc taux zuiz. Liuz mbuo hoqc taux jiu-baang jiex daaih oc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux setv mueiz nyei ga'naaiv, setv mueiz nyei sic fai nqa'haav hingv nyei jauv. Janx nyei waac eschatology naaiv oc, setv mueiz nyei jauv haaix nyungc cuotv daaih. Dongh wuov ih zanc mv gaengh cuotv nyei setv mueiz naaic, maaih eix leiz gorngv ih zanc mv gaengh cuotv, yiem mbuo mangc corc wuov ndaangc nyei ziangh hoc haaix nyungc cuotv daaih. Eschatology fai setv mueiz nyei sic naaic mv gaengh cuotv oc. Mv baac maaih camv nyei mv gaengh cuotv. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, daic mingh nyei mienh hnangv nor nangh daaih. Dih hnoi se daaih cuotv oc. Ih zanc mv gaengh cuotv. Daic mingh nyei mienh hnangv nor nangh daaih. Ziangh jienv nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor duqv goiv yienc. Zorqv Yesu daaih ziangh hoc naaic, daic da'nyeic nzunc naaic hnangv nor, Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic hnangv nor, 1000 hnyangx naaic hnangv nor. Liuz nqa'haav hingv oc, mienv caux mienv nyei hungh hnangv nor zuqc dingc zuiz. Nqa'haav hingv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh yiem zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor aengx nangh daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien zuqc dingc zuiz, zuqc yiem wuov yietc liuz mv daic nyei koiv. Yietc zungv oc, setv mueiz nyei jauv naaic njaaux taux mv deix sic. Naaiv yie feix duqv yie maaih ziouc camv nyei oc. Naaiv nzengc naaiv longc ziex hlaax nyeic nyei njaaux, mv baac yie daaih zunv benx yietc hnoi njaaux oc. Liuz yie zuqc gorngv cou deix nyei, gorngv muonc mv haih mingh taux haaix ndau oc. Liuz gorngv cou nyei bun mbuo mangc taux, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh bun mbuo ninh hiuv duqv taux mv gaengh cuotv nyei sic. Liuz weic zuqc haaix nyungc oc, Tin-Hungh nyei waac biux mengh taux mv gaengh cuotv sic weic zuqc bun mbuo hiuv duqv cuotv daaih nor mbuo hiuv duqv hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuo haih hiuv duqv jiex daaih nyei sic. Jiex daaih hnangv haaix nor, Ging-Sou waac gorngv jienv mbuox mbuo jiex daaih naaic hnangv haaix nor, ninh history naaic. Liuz ih zanc nyei sic naaic haaix nyungc cuotv daaih mbuo hiuv duqv nyei. Liuz mbuo haih mangc duqv buatc oc, nqa'haav hingv nyei sic haaix nyungc oix cuotv daaih, dongh mv gaengh cuotv nyei future naaic, Tin-Hungh gorngv jienv mbuox mbuo. Mouz laanh mienh oix hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic, mv baac mienh hiuv duqv naaic hiuv duqv daaih tengx ninh mbuo ganh. Mv baac Tin-Hungh naaiv ninh gorngv taux gorngv nqa'haav hingv naaic lungh ndiev oix hnangv nor oc. Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo yietc nyungc hoqc taux naaiv, nyungc-nyungc mbuo hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic jienv oc. Mv baac eschatology naaic yietc nyungc jienv nyei. Se gorngv mbuo mingh mangc cou nyei oc, dangh haaix dauh oix hiuv duqv muonc oc, nqa'haav hingv oc, mbuo daaih juangc jienv aengx mangc muonc deix. Da'yietv mbuo gorngv taux Laauc Yaangh wuov joux waac. Laauc Yaangh fai oc Revelation naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Maaih eix leiz gorngv mv gaengh cuotv daaih, mv baac bun, ih zanc mv gaengh cuotv daaih oc, mv baac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv oix cuotv daaih. Zinh ndaangc naaic gem jienv, zinh ndaangc naaic mv koi nqoi bun mbuo, mv baac ih zanc naaic koi nqoi daaih. Revelation eix leiz hnangv nor. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, ih zanc mbuo hiuv duqv buatc hnangv nor ninh koi nqoi daaih. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc hoqc taux Revelation, oix zuqc hoqc taux mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic fai gem jienv nyei sic fai laauc yaangh nyei sic? Da'yietv nyungc mbuo zuqc hoqc taux weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo oc. Ging-Sou gorngv taux mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic camv. Mv daan hnangv oc, maaih camv nyei cuotv daaih doix nzengc, weic zuqc mbuo yiem loz-ngaengc waac mv gaengh cuotv oc. Mbuo jangx zuqc yiem wuov loz-ngaengc waac naaic maaih douc waac mienh gorngv taux yiem loz-ngaengc waac maaih 16 buonv Ging-Sou gorngv taux douc waac nyei sou. Prophecy oc, ninh douc taux ninh gorngv mbuo buatc nyei oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh, mv gaengh cuotv gorngv ziangx ndaangc. Gorngv dauh mienh oc, dongh yiem yietc dauh sieqv dorn mv hiuv duqv jangc dorn, gorngv ziangx nzengc. Ziex baeqv hnyangx jiex daaih cuotv doix jienv oc. Liuz mbuo buatc se daaih gorngv mbuo haih bungx duqv hnyouv Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo cai gorngv yiem naaiv mingh 500 hnyangx oc, haaix norm dorngx haaix norm dorngx duih mbiungc haih cai duqv zuqc nyei oc. Mv baac gorngv duih mbiungc mbu'ziex ziex norm ziangh hoc nor aqc duqv mbuo cai. Liuz duih mbiungc ndongc haaix lauh gauh aqc duqv mbuo cai oc. Weic naaiv Ging-Sou naaic mv zeiz cai weic zuqc Singx Lingh dorh mienh fiev daaih oc. Wuov nzunc ninh mbuo gorngv maaih dauh mienh dongh mv hiuv duqv jiex jangc dorn oix maaih gu'nguaaz. Mv dauh gu'nguaaz oix cuotv seix yiem haaix ndau haaix ndau, dongh haaix norm ziangh hoc. Gorngv jienv oc, taux wuov gengh doix nzengc. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou, mbuo doqc Matv^tai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou, mbuo buatc nyei oc, Ging-Sou doix nzengc, ninh mbuo douc waac mienh gorngv nyei. Bun cing gorngv naaic Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zoux hnangv, weic zuqc Singx Lingh dorh jienv mienh fiev daaih, ninh mbuo gorngv nyei waac se daaih mv maaih doix-dekc. Weic naaiv mbuo mangc oc, se gorngv buonv sou naaiv maaih 1500 hnyangx nyei ziangh hoc, mienh longc ziangh hoc fiev ndongc naaic lauh. Liuz maaih 40 laanh mienh oc, maaih ziex nzangc mienh, ziex nyungc mienh fiev daaih, mv baac norm-norm dorngx doix-diuc nzengc, mv maaih doix-dekc nyei jauv. Se gorngv mbuo haih doqc Ging-Sou, haih bieqc hnyouv, mbuo zaah mangc naaic hnangv nor, wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz gorngv pou-tong nyei sou. Ging-Sou mv buonv sou ninh laengz jienv oc, se gorngv meih ei jienv mv buonv sou zoux, meih nyei maengc gengh goiv yienc nzengc. Se gorngv meih ei jienv mangc gaax, Tin-Hungh hnangv nor gorngv meih gengh ei jienv zoux mangc gaax. Naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh ndouv mbuo nyei oc. Se gorngv meih gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mangc gaax meih maengc mv zeiz goiv yienc fai? Yie buatc camv laanh mienh nyei oc, ninh mbuo gengh ei jienv naaiv, mv gunv ninh mbuo maengc mingh taux ndau ndongc haaix go mv baac ninh mbuo goiv hnyouv nzengc, ei jienv Tin-Hungh waac gengh buatc ninh mbuo goiv yienc nzengc. Kungx mv buonv sou haih yienc hnangv, weic zuqc mv buonv sou Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei waac benx qaqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hoqc taux Laauc Yaangh Sou weic zuqc ninh gorngv daaih, se gorngv mbuo buatc douc waac mienh gorngv yiem loz-ngaengc waac cuotv daaih doix nzengc yiem siang-ngaengc waac, mbuo se haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv daan naaiv mbuo buatc nyei oc, yiem siang-ngaengc waac mv buonv sou, Laauc Yaangh mv buonv sou naaiv ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc doqc naaiv. Mv daan gorngv doqc nyei mienh oc, doqc nyei mienh, muangx nyei mienh, ei nyei mienh maaih orn-lorqc. Maaih haaix dauh yiem naaiv mienh mv oix maaih orn-lorqc? Haaix dauh baac yiem naaiv naaic ninh mbuo oix maaih orn-lorqc nyei. Mbuo naaic taux mv maaih baengh orn nyei jauv naaic kuonx hnyouv jiex nyungc oc. Mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc mienh mv daan gorngv zuqc doqc, oix zuqc muangx, oix zuqc ei. Mbuo doqc mbuo muangx naaic mv gaux bun mbuo oc. Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo yiem naaiv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mbuo daaih naaiv mbuo doqc, mbuo daaih naaiv mbuo muangx mi'aqv oc. Liuz mbuo nzuonx mingh mbuo ei naaic jienv dongh naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv oc, siang Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux bun mbuo yiem naaiv mangc taux mv gaengh taux nyei sic mv baac oix cuotv. Liuz cuotv daaih nor bun mbuo mv surprise, bun mbuo hiuv duqv gorngv gengh hnangv nor mbuo sienx nyei naaic. Laauc Yaangh se oc, zinh ndaangc gem jienv mv baac ih zanc biux mengh bun mbuo. Laauc Yaangh naaic koi nqoi daaih oc, ziex nyungc taux nqa'haav hingv nyei sic. Yiem mv buonv Laauc Yaangh Sou oc, zinh ndaangc mbuo maaih qangx mbuo doqc yietc yiemc yietc yiemc doqc jienv mingh oc. Ih zanc yie mv maaih qangx yietc yiemc yietc yiemc gorngv jienv mingh, liuz yie nzutv zunv gorngv oc. Yiem mv buonv sou, yiem Laauc Yaangh Sou naaiv, mv daan gorngv meih doqc, meih muangx, meih ei, maaih orn-lorqc oc. Mv baac mv buonv Laauc Yaangh Sou naaiv ninh donv taux mbuo taux nqa'haav hingv nyei, weic zuqc ninh gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic weic bun mbuo ih gitv lungh ndiev nyei donv taux mbuo hnangv nor ziangh. Ninh gorngv mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nqa'haav hingv maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic oix donv taux mbuo jiu-baang, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei njang-laangc naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo sienx Giduc nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, ih zanc mbuo buatc oc, minc zinh mbuo buatc naaic, mbuo buatc mienv zoux nyei gong, buatc mienh zoux nyei gong, buatc mbuo mv zuqc dingc zuiz, heuc mbuo mv dungx weic jieqv, mv dungx korv-fiqv, weic zuqc zaih dangh nziouv zanc yiem Laauc Yaangh Sou ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Zinh ndaangc yiem gorn taux setv mueiz dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, dongh daic mingh nyei mienh, maaih hnoi ninh mbuo souv Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo dingc nyei oc, gengh oix zuqc yietc liuz kouv yietc liuz leih Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor. Taux setv mueiz nyei jauv, taux lungh ndiev setv mueiz, mbuo hiuv taux gorngv norm lungh ndiev naaiv yietc liuz yiem nyei fai oc? Yie gorngv mbuo maah, norm lungh ndiev naaiv zoqc zoqc aengx maaih 1000 hnyangx oc. Weic zuqc nqa'haav 1000 hnyangx Tin-Hungh zoux hungh gunv naaiv lungh ndiev baamh gen. So mbuo mv dungx muangx mienh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Laauc Yaangh nyei sou naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux mienh gorngv, o, mv lauh lungh ndiev waaic loh. Gengh zeiz nyei lorqc, lungh ndiev haih maaih ziex nyungc haih waaic sic oc. Mv baac zoqc zoqc nqa'haav Tin-Hungh aengx daaih naaiv gunv taux norm lungh ndiev 1000 hnyangx. So mbuo hiuv duqv maaih ndongc naaic lauh nyei. Bun mbuo mangc taux mv daan hnangv Laauc Yaangh Sou naaic gorngv taux lungh ndiev nyei setv mueiz, gorngv taux baamh mienh nyei setv mueiz. Baamh mienh ih zanc daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor? Nqa'haav dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh wuov deix naaic hnangv haaix nor? Mbuo cingx duqv naaic daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Laauc Yaangh Sou gorngv mbuo naaic oc, yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx naaic hnangv haaix nor? Laauc Yaangh Sou gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor. Mienv nyei hungh caux mienv naaic ninh mbuo yietc liuz yiem haaix? Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo yietc liuz yiem haaix? Sienx Tin-Hungh mienh yietc liuz yiem haaix? Laauc Yaangh Sou naaiv gorngv taux naaic mbuo mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo taux oc, mbuo mv gaengh taux nyei dorngx ninh mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Yiem Laauc Yaangh mv buonv sou naaiv, yiem da'feix zaang mingh taux 22 zaang naaic oc, mv gorngv taux jiu-baang mienh. Weic zuqc yiem Laauc Yaangh Sou naaic da'feix zaang nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh dorh sienx Tin-Hungh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv. Tin-Hungh dorh sienx Tin-Hungh mienh mingh tin-dorngh 7 hnyangx. Liuz yiem 7 hnyangx ga'ndiev ziangh hoc naaic, mv deix 7 hnyangx naaiv baamh gen naaiv jiez gorn mv deix buo hnyangx-bienx oc, mv dauh mienv tengx mv dauh mienh oc, mienv tengx jienv dauh mienh, bun ninh caux I^saa^laa^en Mienh maaih baengh orn nyei yiem. Buo hnyangx-bienx maaih baengh orn yiem. Liuz buo hnyangx-bienx oc, ninh mbuo zorqv sic daaih, ninh mbuo mv maaih oc, ninh mbuo covenant, ninh mbuo laengz ngaengc waac, ninh mbuo gaatv guangc, ninh mbuo mv longx laengz ngaengc waac. Buo hnyangx-bienx nyei naaic mingh wuov douc oc, mv deix 7 hnyangx naaic yiem naaiv mingh kouv oc, kouv naanc zuqc domh kouv naaic mbuo mv buangh jiex oc. Daaih yie bun mbuo mangc deix naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi yie naaic 7 hnyangx liuz, dongh sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh Tin-Hungh dorh mingh taux deix, yiem tin-dorngh nyei zoux deix 7 hnyangx naaic, mbuo zoux nyei gong oc, mbuo zoux nyei gong yiem naaiv seix zaangc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yiem ziepc nzaangc jaax jiex daaih nyei mienh oc, dongh daic mingh pa'nangh daaih, yiem sienx jienv mingh duqv buangh Tin-Hungh deix, deix 7 hnyangx yiem tin-dorngh naaic, mouz laanh mienh zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei gong bun Tin-Hungh. Liuz deix 7 hnyangx nor, liuz 7 hnyangx baac baamh gen dingc 7 hnyangx liuz, Tin-Hungh dorh jienv yietc zungv dongh sienx Tin-Hungh mienh njiec daaih. Yiem naaiv baamh gen 1000 hnyangx. 1000 hnyangx ziangh hoc oc, Tin-Hungh wuonx jienv mienv. Wuonx jienv mienv yietc zungv oc, liuz Tin-Hungh ninh gunv jienv deix 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, weic gunv jienv maiv haaix nyungc zoux waaic. Mv baac dongh wuov 7 hnyangx nyei ziangh hoc deix kouv naaic coc maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo zuqc daic, weic zuqc maaih mienh zoux zorng-zengx camv nyei zuqc daic, mv baac maaih deix ninh mbuo corc mv zuqc daic. Liuz ninh mbuo bieqc taux norm 1000 hnyangx nyei guoqv mingh yiem jienv naaic. Tin-Hungh gunv jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac 1000 hnyangx jiex liuz, Tin-Hungh aengx bungx mienv cuotv daaih. Liuz wuov zuqc hnoi mienv aengx nduov dongh deix mienh, dongh ninh mbuo dongh 7 hnyangx buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc nyei mienh oc, dongh deix 7 hnyangx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv duqv siang-sin. Wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo aengx nduov ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo fun-faqv oc, 1000 hnyangx maaih fu'jueiv camv, nduov fun ninh mbuo faqv aengx doix-dekc, mienv nduov ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Nzunc oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, yietc nzunc mietc nzengc ninh mbuo. Yiem naaic daaih oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, zorqv mienv, zorqv mienv nyei ndortv nyei fin-mienh yietc zungv oc, zoi njiec douz mv haih daic nyei koiv. Dongh daic mingh nyei mienh yiem zeix lungh zeix ndau taux dongh norm ziangh hoc nyei mienh yietc zungv oix zuqc paan nangh daaih. Souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, dingc zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo yietc zungv oix zuqc mingh wuov ndortv deic nyuoqc. Yiem naaic yietc liuz siouc kouv dorngx. Liuz wuov zuqc hnoi yiem naaic oc, Tin-Hungh zeix siang-lungh siang-ndau yiem hnoi daaih. Naaic benx domh fangx bun mbuo mangc oc, taux naaic nqa'haav hingv nyei jauv naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo mangc taux bieqc mingh muonc deix mangc taux laauc yaangh nyei jauv. Wuov zuqc hnoi mbuo gorngv taux gorngv maaih laauc yaangh nyei sic hnangv nor cuotv daaih, hnangv nor mv lauh mv deix sic cuotv daaih maaih haaix nyungc bun mbuo haih hiuv duqv cing? Mv zuqc maaih camv oc. Liemh zeih norm hoc Tin-Hungh haih daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh nyei. Mv zuqc maaih haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv gaengh daaih naaic weic zuqc ninh nyei en ndaauv, ninh nyei en ndaauv bun mbuo, weic zuqc mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc, oix bun mbuo goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc hiuv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh ceng haaix baac buang, zoux maux ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win gorngv doqc mienh, maiv haih gunv ganh, zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic. Mbuo mangc oix ginv lungh ndiev dongh mv deix sic cuotv nzengc aqv. Maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh oix zuqc simv nqoi. Setv mueiz nyei hnoi naaic maaih mv deix sic cuotv daaih. Setv mueiz nyei hnoi naaic maaih mienh camv oix leih ninh mbuo nyei sienx fim. Setv mueiz camv oc, maaih mienh, setv mueiz nyei hnoi maaih mienh oix leih ninh mbuo ziangh nyei. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv, mbuo buatc oix maaih sienx zorpc nyei camv, camv jienv mingh. Lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv gunv haaix nyungc baac, mv gunv maaih yangh haaix diuh jauv baac, daaih mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Mv baac Yesu gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv. Cuotv liuz kaux Yesu Giduc, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic bun mbuo. Maiv gunv haaix doic mienh, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh baac, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaic nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh hnangv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaic nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Naaic bun mbuo jangx jienv naaic mv duqv la'kuqv naaic oc. Weic naaiv oc, da'nyeic nyungc gorngv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc. Yesu daaih da'nyeic nzunc taux ndau oc. Da'yietv nzunc Yesu daaih mbuo jangx jienv oc, mbuo hiuv duqv nyei, da'yietv nzunc Yesu daaih doz benx dauh baamh mienh, daaih njoux zuiz-mienh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic, da'faam hnoi panh nangh daaih, weic haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Da'yietv nzunc ninh daaih naaic hnangv nor. Liuz nor, maaih nzunc ninh daaih yiem mbu'ndongx oc, mv baac ninh daaih mv taux ndau. Ninh daaih taux ndaamv-lungh hnangv oc. Daaih taux ndaamv-lungh hnangv liuz wuov nzunc hnoi daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo sin, Janx nyei waac heuc rapture, mv lauh oc, mv hiuv duqv haaix zanc, mv baac dieh nzunc ninh daaih hnangv nor, ninh daaih taux ndaamv-lungh hnangv, ninh mv njiec taux ndau. Ninh taux ndaamv-lungh liuz daic mingh nyei mienh, ninh mbuo sin duqv goiv yienc oc, liuz duqv mingh taux gapv ninh mbuo lingh wuonh, weic zuqc Yesu daaih ziangh hoc dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo nzuonx seix oc, mbuo daic qiex dangx wuov zanc hnangv oc, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Sorng sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, qiex dangx wuov zanc lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mienv mbuo hiuv duqv nyei oc, mienv naaic mv zeiz daic mingh nyei mienh. Mienv naaic dongh wuov deix fin-mienh ndortv daaih nyei mienh. Zoux mienv naaic haih bieqc mienh, mienv naaic haih bieqc saeng-kuv nyei, mienv naaic haih louc ziex nyungc waac nyei, mienv haih hiuv duqv mbuo gorngv nyei waac nyei, mv baac mienv hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv. Zoux wuov nzunc hnoi nor, dongh mbuo buatc nyei, Yesu daaih mv nzunc naaiv mv zeiz gorngv benx da'nyeic nzunc oc. Mv baac ninh daaih taux ndaamv-lungh wuov nzunc, daaih taux ndaamv-lungh liuz daic mingh nyei mienh, ninh mbuo sin duqv panh nangh daaih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zeiz gorngv daic liuz naaic sin hnangv nor sueih binc mienh. Maaih deix mienh ninh hnangv nor hnamv, se gorngv Tin-Hungh zungv longc buoz zeix meih nyei sin naaic, meih daic mv baac jienv nyei hnangv nor zoux meih sin. Yiem mbuo jiu-baang naaiv yie njaaux taux mbuo, yie gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh njaaux taux, yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc mienh daic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh ninh mbuo zangx fai ninh mbuo biopv. Mv maaih buov, Buov naaic yiem naaiv Ging-Sou i nzunc oc, mbuo buatc nyei yiem naaiv Ging-Sou naaic, So^ndom Go^mo^laa weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh bun douz yiem wuov lungh njiec daaih buov ninh mbuo yietc laangz mienh. Liuz mbuo buatc maaih buonc mienh ninh mbuo zoux zuiz nimc ga'naaiv oc. Liuz ninh mbuo longc bieiv zong daic liuz longc dongz buov eix jienv. Zoux buov naaic benx dingc zuiz jauv. Liuz zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo buov hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh longc nie zeix mbuo nyei sin daaih, mbuo qiex dangx lingh wuonh, Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sin oc, longc nie nzuonx daaih aengx nzuonx nie. Mv baac se gorngv douz buov zuqc meih nyei biauv meih daic meih duqv njoux nyei oc. Meih lingh wuonh daaih mingh tin-dorngh nyei. Mv baac se gorngv mbuo longx nyei qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mbuo biopv, weic zuqc maaih hnoi meih nyei sin aengx pa'nangh. Naaiv naaic jienv nyei, corc mbuo doqc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, mbuo nzuonx mingh mbuo mangc muonc nyei oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 mingh taux 18 yiemc. Daaih yie doqc taux bun mbuo mangc taux naaic nyei. Mbuo nyei sin oc aengx pa'nangh daaih, liuz duqv siang-sin oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv mbuo nyei sin. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, zoux mv zeiz gorngv mbuo daic liuz hnangv naaiv zoux se binc mbuo. Weic naaiv Yesu daaih nyei oc, ninh taux gu'nguaaic lungh hnangv. Mv nzunc naaiv ninh daaih taux gu'nguaaic lungh daaih dorh oc, mv nzunc naaiv Janx nyei waac heuc dorh mbuo. Ninh daaih dorh mbuo. Yesu ninh daaih hnoi naaic oc, daic mingh nyei mienh pa'nangh ndaangc. Liuz ziangh jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, daic mingh naaic mv zeiz gorngv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac daic, mv zeiz oc, daic mingh yiem ziepc nzaangc jaax daaih taux mv hingv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Yiem ziepc nzaangc jaax daaih taux mv gitv lungh ndiev ziangh hoc, dongh Yesu daaih ziangh hoc, dongh deix mienh naaic daic liuz naaic ninh mbuo pa'nangh, ninh mbuo sin pa'nangh, weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh zungv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Yesu daaih naaic Ging-Sou ninh gorngv lingh wuonh caux jienv ninh daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo koi Ging-Sou naaiv yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, yie oix bun mbuo mangc nyei weic nzunc nzunc baav se gorngv mbuo mv mangc taux naaiv, yie gorngv taux mv deix jauv gorngv taux lingh wuonh caux jienv sin daaih taux naaic, mv haiz maaih mienh camv taux oc, weic zuqc mv maaih mienh daic benx mbuo mv njaaux taux naaiv oc. Mv baac se gorngv daic nyei ziangh hoc naaic mbuo njaaux taux naaiv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yie nyungc bun mbuo mangc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc, yie doqc mbuo muangx duqv, mbuo koi hingh wuov deix. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo qiex dangx ih zanc oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh longc nzuih nyiemc longc hnyouv, mbuo lingh wuonh fin-mienh dorh mbuo mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Mv baac liuz nqa'haav Yesu daaih ziangh hoc daaih dorh mbuo nyei sin ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, liuz mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih gapv oc. Mbuo muangx jienv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux. Weic zuqc maaih deix mienh nzauh jienv gorngv, Ov, hnangv naaiv naaic yie mbuo piatv mi'aqv fai? Ging-Sou ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, daic naaic benx jiez gorn. Daic naaic mv benx setv mueiz, daic naaic benx celebration, weic zuqc ninh mbuo duqv suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Mv zeiz gorngv mbuo daic benx nzauh nyei sic. Yiem baamh gen nyei deix naaic mbuo nzauh nyei lorqc, weic zuqc mbuo jangx taux dauh mienh. Mv baac zien-zien bun taux dauh mienh naaic benx longx nyei sic bun taux ninh. Ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Mv joux waac se gorngv mbuo mangc muonc nyei nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic mingh, Yesu pa'nangh daaih oc. Se gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei mienh daic liuz nor, ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Ging-Sou gorngv jienv, mbuo buatc Lugaa Sou 16 zaang ninh gorngv jienv naaic oc. Mbuo buatc yietc dauh mienh nzaangc jaax wuov, Yesu gorngv, Ih hnoi meih caux yie duqv yiem wuov kuh yiem nyei dorngx. Ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc yaac duqv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov, butv-zoih mienh mv sienx Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc. Wuov Laa^saa^latv sienx Tin-Hungh, ninh duqv yiem wuov tin-dorngh. So wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv naaic gorngv taux gorngv qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh oc. Mv baac Yesu daaih dorh mbuo nyei sin nyei ziangh hoc oc, daaih dorh, daaih rapture, daaih dorh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu aengx yietc jauv daaih. Dongh haaix deix mienh daic mingh caux jienv Yesu yietc jauv daaih oc, daic liuz yiem naaiv baamh gen mv baac ninh mbuo lingh wuonh yiem wuov tin-dorngh oc, Yesu dorh jienv deix nyei lingh wuonh yietc jauv daaih. Daaih taux nor ninh mbuo nyei sin zoux haaix nyungc hnangv nor naaic? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ninh gorngv naaiv mv zeiz yie gorngv mbuox mbuo, naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc. Mbuo mv gaengh daic mienh, Ziouv daaih naaic mv gaengh daic mienh mv duqv mingh ndaangc. Mbuo corc ziangh jienv mienh mv gaengh duqv mingh ndaangc oc, daic mingh wuov deix mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oc, oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo lingh wuonh zungv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Liuz Yesu Giduc dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz mbuo ziangh jienv mienh oc, mbuo nyei sin, mbuo zungv jangx mangc hnangv, duqv goiv yienc daaih mingh buangh Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov ndaamv-lungh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo caux jienv Tin-Hungh yiem wuov 7 hnyangx yiem wuov tin-dorngh, yiem ga'ndiev baamh gen oc, 7 hnyangx zuqc maaih domh kouv naanc nyei sic. Wuov zuqc hnoi yiem baamh gen hnangv nor, deix 7 hnyangx naaic hnangv nor, yie mbuo yiem naaiv ih zanc naaiv mbuo yiem jiu-baang nyei hnyangx oc. Jiu-baang naaic mingh jienv liuz, Yesu haaix zanc daaih mv hiuv duqv, mv baac Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh taux ndaamv-mbuonx nyei ziangh hoc, dorh dongh wuov daic mingh nyei mienh, dongh yiem ziepc nzaangc jaax daaih taux ih zanc, ninh mbuo lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh mi'aqv, mv baac ninh mbuo sin duqv goiv yienc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv daaih duqv gapv ninh mbuo lingh wuonh, ziangh jienv sienx Tin-Hungh mienh nyei sin duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Liuz mv deix mienh caux Tin-Hungh yiem wuov 7 hnyangx yiem wuov tin-dorngh. Liuz yiem naaiv baamh gen oc, deix 7 hnyangx mbuo muangx jienv oc. Yiem naaiv 7 hnyangx maaih domh kouv naanc nyei sic. Janx nyei waac heuc the Great Tribulation. Maaih domh kouv naanc, domh naanc zingh, domh zuqc siemv nyei, domh zuqc mietc nyei sic oc. Yiem naaiv hnangv nor, 7 hnyangx nyei ziangh hoc naaic buo hnyangx-bienx oc. Buo hnyangx-bienx naaic mienv nyei hungh oc, bun qaqv mv dauh mienh. Mienv nyei hungh bun qaqv mv dauh mienh daaih oc, bun haih gunv baeqc fingx, weic zuqc deic-bung waaic nzengc oc. Deic-bung waaic nzengc, maaiz maaic mv maaih dauh mienv nyei yienx oc, mbuo mv haih maaiz maaic. Liuz yietc zungv gunv jienv mbuo buatc oc hnangv nor, lungh ndiev juangc nzunc nyaanh nzengc. Mbuo mangc taux juangc maaiz maaic, juangc saeng-eix zoux nyungc ga'naaiv nzengc oc, juangc zaangc juangc sienx nzengc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi oc, buo hnyangx-bienx liuz, maaih baengh orn taaih baengh nyei. Buo hnyangx-bienx liuz dongh ninh mbuo laengz ngaengc waac oc. Mv dauh mienv nyei hungh nyei bou oc, laengz ngaengc waac caux I^saa^laa^en mienh wuov, ninh mbuo pitv guangc, ninh mbuo mv longc aqv, mv laengz aqv. Yiem naaic buo hnyangx-bienx nqa'haav maengx nyei ziangh hoc, zuqc maaih domh kouv naanc nyei sic. Maaih haaix nyungc kouv naanc oc? Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo buatc oc camv haic. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Laauc Yaangh Sou 6 zaang mbuo mangc taux, ninh gorngv Tin-Hungh dingc zuiz naaiv deix buo hnyangx-bienx oc, sou njunc oc, sou njunc koi nqoi daaih oc, guaix lungh dingh nzengc, mangc taux dingc naaiv baamh gen mienh nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh koi nqoi daaih oc, koi daaih maaih siec norm yienx. Maaih siec norm yienx corc mbuo mangc muonc oc, maaih ziex nyungc dingc zuiz, deic-bung naaic hoic ziex nyungc. Mbuo buatc oc, maaih deix mienh gorngv taaih baengh loh, taaih baengh loh, liemh zeih zuqc maaih baamh gen maaih sic. Wuov zuqc hnoi mienh, wuov zuqc hnoi nor mbuo maaih ziex nyungc ngorc hnaangx, ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo ngorc hnaangx daaih ninh mbuo deic-bung haanz daaih oc. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei sic, weic zuqc maaih mborqv jaax sic maaih daic, weic zuqc maaih daic maaih domh sic naaiv seix zaangc. Mbuo mv buatc jiex nyei oc. Tin-dorngh zungv sekv nzieqc nyei weic zuqc mv deix yienx koi daaih bun mbuo mangc taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo duqv buatc taux nqa'haav hingv nyei sic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc hnangv nor, liuz mbuo buatc maaih mv gunv hnangv nor ndongc naaiv maaih waaic sic cuotv daaih oc. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv 144,000 mienh, fai 14 waanc mienh oc, 144,000 nyei I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx yiem naaiv. Mv deix buo hnyangx-bienx ndaangc, deix buo hnyangx-bienx naaic dongh mv gaengh waaic ziangh hoc naaic ninh mbuo zoux zorng-zengx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac buo hnyangx-bienx dongh waaic nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc daic. Ninh mbuo zuqc daic liuz ninh mbuo zuqc guangc jienv wuov ndau oc. Guangc jienv ndau Tin-Hungh bun ninh mbuo nangh daaih bun yietc zungv zuangx mienh duqv buatc taux. Liuz wuov zuqc hnoi mv deix i dauh zorng, liuz aengx maaih i dauh zorng-zengx oc, zoux zorng-zengx zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mienh mangc taux, mbuox ninh mbuo nuqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih camv nyei mienh nzorng weic zuqc ninh mbuo nuqv taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo nzorng taux mv deix mienh. Liuz wuov zuqc daan hnangv mbuo buatc nyei oc. Liuz mbuo buatc taux liuz wuov zuqc hnoi aengx maaih siec nyungc, siec norm nzatc oc, siec norm nzatc koi daaih. Mbuo buatc lorqc, mv deix nzatc koi daaih dingc zuiz naaiv baamh gen, mbuo buatc ninh mbuo nzatc yietv koi daaih nor, mbuo buatc maaih ziex nyungc. Mbuo buatc lorqc, wuom oc, yiem naaiv lungh ndiev wuom waaic nzengc. Mbuo buatc lorqc, wuom benx nziaamv, mbuo buatc lorqc maaih ziex nyungc koi daaih, mbuo buatc mv daaih gorngv wuom benx nziaamv hnangv, mbuo buatc wuom mv benx hopv dongh hopv nyei wuom. Mbuo buatc lungh hmuangx nzengc. Mbuo buatc lorqc maaih wuov ngaatc mienh nyei ga'naaiv oc, qiex porngc maaih ziex nyungc cuotv daaih ngaatc mienh, hoic mienh. Mv daan hnangv, mbuo buatc maaih ziex nyungc cuotv daaih mienh daix mienh, yietc gouv mbuo gouv nyei mienh zuqc daic. Maaih ziex nyungc oc. Liuz mv deix domh sic cuotv daaih oc, corc mv gaux, mienh corc ngaengc Tin-Hungh. Liuz aengx maaih siec norm bunh. Yiem Laauc Yaangh Sou naaic siec norm bunh cuotv oc. Mv deix siec norm bunh cuotv daaih zengc njiec wuov deix oc, ninh mbuo sin huv nzengc. Ninh mbuo sin huv nzengc mv daan hnangv oc, maengc yietc zungv saeng-kuv yiem koiv nzengc daic nzengc. Liuz mv daan naaiv ninh mbuo corc mv gaux oc, wuom mv benx hopv nzengc, yietc zungv wuom benx nziaamv nzengc. Liuz mba'hnoi hmuangx nzengc. Mv daan naaiv mbuo buatc oc, mun nyei jauv naaic, mienh oix daic haaix tov la'bieiv daaih ngatv ninh mbuo daic aqv. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, ninh mbuo corc mv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv borqc njiec daaih ndortv ninh mbuo oc, wuom nqaai nzengc. Mv baac ninh mbuo mv hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv muangx. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo hnangv nor, mv deix 7 hnyangx jiex liuz, kouv naanc nyei 7 hnyangx jiex liuz oc, 7 hnyangx jiex liuz maaih domh mborqv jaax nyei sic. Domh mborqv jaax sic. Domh mborqv jaax sic oc, mbuo buatc mborqv jaax ziex fingx mienh lorz jienv daaih caux I^saa^laa^en mborqv. Liuz wuov zuqc hnoi mborqv baac mv deix sic oc. Liuz mv deix 7 hnyangx jiex liuz oc. Mv deix domh kouv naanc nyei ziangh hoc jiex liuz 7 hnyangx naaic, 3 hnyangx buatc maaih njien-youh nyei, 3 hnyangx maaih domh sic, domh sic dorh jienv yie siepv nyei mingh taux naaic deix yienx naaic, mbuo nzuonx mingh mangc Laauc Yaangh Sou 6 zaang mingh taux 19 zaang naaic mbuo buatc nyei oc, mengh nyei gorngv taux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc Tin-Hungh oc, Yesu Giduc dorh jienv dongh wuov youh guaaic 7 hnyangx nyei mienh oc, dongh wuov deix sienx Tin-Hungh mienh dongh daic mingh duqv goiv daaih, liuz ninh mbuo sin duqv goiv yienc deix 7 hnyangx, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo njiec daaih yiem naaiv baamh gen 1000 hnyangx. Liuz dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix oc, dongh mv zengx njiec deix, dongh deix 7 hnyangx dongh kouv naanc nyei, deix 3 hnyangx bienx diev dongh mv gaengh daic wuov deix naaic, dongh deix yaac duqv bieqc, duqv bieqc mv norm guoqv oc, dongh Tin-Hungh gunv jienv 1000 hnyangx guoqv. Mbuo maaih siang-sin oc, ninh mbuo maaih loz-sin, dongh ninh mbuo haih dorng jaa sin, haih daic nyei sin, ninh mbuo se daaih haih maaih gu'nguaaz. Zoux mv deix 1000 hnyangx nyei ziangh hoc yiem naaiv, naaiv Yesu Giduc gunv jienv ninh mbuo. Gunv jienv ninh mbuo oc, liuz ninh mbuo mv haih zoux zuiz, zoux zuiz zuqc dingc wuov zanc naaic ninh mbuo mv doic zoux zuiz. Liuz mv norm ziangh hoc naaiv 1000 hnyangx naaiv Tin-Hungh yaac zorqv mienv wuonx jienv ndo haic nyei kuotv. Corc mbuo mangc Laauc Yaangh Sou oc, liuz mienv mv haih daaih nduov deix mienh. Mv baac 1000 hnyangx jiex liuz oc, Tin-Hungh aengx bungx mienv cuotv daaih. Aengx mangc gaax deix mienh wuov gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh fai, deix mienh wuov aengx domh doix-dekc Tin-Hungh. Wuov nzunc Tin-Hungh se daaih jiez gorn oc, dingc dongh nqa'haav laai jiex wuov nzunc zuiz. Mv nzunc zuiz naaiv oc, dingc mienv nyei hungh caux yietc zungv mienv, caux yietc zungv dongh wuov ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh yietc zungv ndortv dongh wuov douz mv haih yietc liuz mv daic nyei douz. Liuz wuov nzunc hnoi oc, dongh mienh daic liuz yiem jiez gorn, dongh wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, dongh daic liuz nyei mienh, taux dongh norm ziangh hoc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, daic liuz nyei mienh, mv gunv ninh mbuo mbungv zuqc ndortv njiec koiv fai, ninh mbuo yietc zungv oix zuqc bun nzuonx daaih gapv zunv yiem Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo dingc zuiz, ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei mbuox mv maaih yiem wuov ziangh maengc daan oc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih mbuox yiem wuov ziangh maengc daan, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. M'deix mienh ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin, mouz laanh mienh zuqc mingh ndortv dingc deic nyuoqc. Yiem naaic oc, dingc liuz yietc zungv nyei naaic mingh, deic nyuoqc naaiv leih Tin-Hungh yietc liuz zuqc diev kouv. Mv daaih gorngv yiem deic nyuoqc naaic maaih mienv, maaih mienv nyei hungh oc, mv baac dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv yiem naaic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv nor donv taux mbuo oc, mbuo nyei gong gengh jienv haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv, bun mbuo gauh faaux zuqc mingh mbuox mienh, jienv taux bun ninh mbuo, ninh mbuo haih simv duqv norm dorngx, haih simv duqv cuotv naaiv. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv ziex nyungc nyei oc, dongh mv nzangh mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh mv nyungc mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc zaah, mbuo zuqc yienc mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh. Mbuo mv oix zuqc benx dongh nzangh mienh, weic zuqc mbuo mv oix yiem nyei dorngx. Mbuo gorngv, yie gorngv taux naaiv gamh nziex oc, mbuo mangc mv buatc lorqc. Maaih deix mienh wuov zaah deix taux Ging-Sou naaiv, ninh mbuo zoux deix nangx daaih bun mbuo mangc taux oc. Mv baac ih zanc naaic mv haih haaix nyungc beiv taux Tin-Hungh zoux nyei jauv, Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Mbuo hnamv gaax maah, yietc hnoi yietc gouv, yietc gouv buo gouv mienh daic yiem naaiv lungh ndiev naaiv haaix camv maah oc. Mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo hnamv mv zaaic, mbuo buatc nyei naaic. Weic naaiv gengh jienv haic Tin-Hungh donv taux mbuo. Weic naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei setv mueiz nyei dorngx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic. Yesu oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu dorh mbuo caux ninh yiem jienv dongh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh mengh nyei yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, weic zuqc mbuo ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv taux baamh gen buangh zuqc kouv naanc nyei sic nyei ziangh hoc, yie ziouc beu jienv meih mbuo. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 10 yiemc. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux nyei mienh, dongh wuov dongh domh kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh beu jienv oc, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv naaiv baamh gen mi'aqv. Liuz bun mienh yiem naaiv buangh zuqc kouv naanc, mbuo mv zuqc kouv naanc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yiem Yesu daic liuz taux ih zanc oc, dongh daic mingh nyei mienh, Yesu daaih nyei wuov nzunc, ninh mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh. Ziangh jienv mienh duqv goiv yienc, ninh mbuo sin daaih buangh Tin-Hungh. Mv baac yiem seix zaangc nyei mienh corc haih sienx Tin-Hungh nyei. Sienx liuz maaih deix zuqc daic, camv nyei zuqc daic, mv baac sienx liuz maaih deix duqv bieqc taux 1000 hnyangx nyei guoqv. Mv norm guoqv naaiv ninh mbuo zaah, ninh mbuo ei jienv mangc, ninh mbuo gengh sienx nyei. Daauh doic mienh naaic za'gengh sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac mingh wuov doic camv doic jiex mingh jiex mingh oc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh oc, naaiv jienv nyei yiem wuov 7 hnyangx yiem tin-dorngh nor, mingh taux 7 hnyangx liuz aengx njiec nor. Naaic mbuo yiem tin-dorngh naaic mbuo gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei gong yiem naaiv seix zaangc, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Gorngv mengh nzengc oc, mbuo mv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaiv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 12 mingh taux 13 yaac bun mbuo mangc taux mbuo mouz laanh zuqc gorngv mengh mbuo zoux nyei gong. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz nyei hnoi gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc biux mengh cuotv, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Naaiv jienv nyei oc, naaiv naaic siemv zuiz hnoi, mv zeiz siemv dongh mbuo dingc zuiz nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv yiem tin-dorngh oc, yiem tin-dorngh naaic mv zeiz dingc zuiz. Naaiv siemv dongh mbuo zoux nyei judgment oc. Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux Janx nyei waac heuc bema oc. Bema judgment naaiv, naaiv siemv mangc gaax meih zoux nyei gong, dongh meih maaih maengc, dongh meih duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih nyei hnoi, meih hnangv nor longc meih maengc weic Tin-Hungh, meih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Maaih deix mienh Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh mbuo zoux nyei gong naaic Tin-Hungh fiev jienv nyei ih hnoi naaic. A'hnoi meih zoux meih mingh haaix ndau baac longx fai waaic ninh hiuv duqv nyei. Weic zuqc ninh mangc jienv oc. Se gorngv maaih dauh mienh ziux jienv mbuo, mbuo buatc nyei oc, hidden camera wuov cuotv TV ih zanc oc, maaih deix naaic mbuo bingx jienv ziux jienv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv mienh zoux nyei sic. Aav dauh mienh gorngv, Ov, maiv meih buatc nyei, meih zoux nor, haeqv ninh nyei. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex gorngv maaih deix maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh ziux jienv mbuo oc. Ziux jienv mbuo nyei liuz wuov zuqc hnoi maaih hnoi taux tin-dorngh oc, Tin-Hungh mangc taux mbuo zoux nyei sic. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei sic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo longc mbiauh nqaauv zoux daaih, mbuo buatc zoux duqv yaauc gorx, zoux duqv longx gorx, mv baac buov liuz Tin-Hungh sinx liuz nor buatc maiv maaih haaix nyungc mi'aqv. Maaih deix mbuo mangc mv buatc longc jiem zoux daaih jaaix nyei oc, buov liuz corc maaih jaax-zinh nyei. Maaih nor, mv nyungc ziangh hoc naaiv mv baac yiem naaiv tin-dorngh nor, mv maaih haaix dauh mueic jieqv doic. Mv gunv meih maaih mbiauh nqaauv fai ni jiem ceix fai ni, mv baac mv maaih haaix dauh mueic jieqv doic weic zuqc haaix nyungc? Mbuo yietc zungv duqv yiem tin-dorngh yietc zungv a'hneiv oc. Nyungc zeiv hnangv doqc sou nor, gorngv taux naaiv nor mbuo bieqc hnyouv taux nor, mbuo bieqc hnyouv doqc graduation. Mbuo doqc sou ziangx nor yietc zungv mingh doqc sou oc. Maaih deix buatc hangh yaangh dang jienv, maaih deix buatc duqv ga'naaiv naetv jienv lui, maaih buatc duqv ga'naaiv dang jienv ziex nyungc oc. M'deix naaic ninh mbuo mienh mangc TV ziangh hoc ninh mbuo doqc sou, mienh mingh nziaauc ziangh hoc ninh mbuo doqc sou, haaix nyungc doqc longx gorx. Liuz ninh mbuo doqc ziangx, ninh mbuo doqc duqv sou longx, ninh mbuo duqv mv deix ga'naaiv naetv jienv biux mengh gorngv ninh mbuo doqc duqv hlang, doqc duqv longx. Maaih deix ninh mbuo goiv mingh taux Janx heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo duqv zoux mv ei jienv naaic. Mv deix naaic ninh mbuo duqv doqc ziangx nyei, gorngv duqv jopv nyei, mv baac mv duqv nyungc oc. Mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei, mv baac yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo feix duqv wuov zanc nyei doqc longx deix, mv baac zaih mi'aqv, ih zanc mv haih feix aqv. Weic zuqc ninh mbuo yiem seix ziangh hoc, yiem maengc nyei ziangh hoc ninh mbuo mv zoux, weic zuqc jiex daaih doqc sou ziangh hoc ninh mbuo mv doqc. Weic naaiv oc, ninh mbuo duqv zipv sou nyei hnoi nyei mienh aah, laanh laanh mienh a'hneiv gorqv, mv maaih dauh gorngv, Yie mv duqv ga'naaiv dangh yangh liuz yie haiz mv duqv ga'naaiv ndongx ndongx haiz. Mv gunv haaix nor baac, mbuo mv maaih feix duqv nyei, mbuo lomh nzoih a'hneiv weic zuqc mbuo yiem tin-dorngh oc. Maaih deix duqv longx, maaih deix duqv mv longx, mv baac mbuo a'hneiv nyei weic zuqc mbuo zoux nyei. Mv baac oix mbuo duqv longx mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mbuo jangx jienv oc. Mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic weic meih zoux. Naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc, mv baac duqv zingh nyeic naaic Tin-Hungh, mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh. Weic naaiv nor yietc zaanv wuom weic dongh weic Tin-Hungh nyei mbuox bun mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zungv mv ndortv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Zoux jienv nyei mbuo zoux nyei naaic, mbuo jangx jienv oc, mbuo zoux nyei naaic mv maaih haaix nyungc ndortv, mv maaih haaix nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mv daaih naaiv yiem Laauc Yaangh Sou naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Maaih deix mienh ninh mbuo hnamv taux gorngv, hnangv naaiv yie hoqc taux Laauc Yaangh Sou naaic maaih ziex nyungc naaic hnangv nor. Mv deix jauv naaiv haih gorngv camv gorngv hnamv zaaic oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Ninh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv sienx oc. 7 hnyangx nyei ziangh hoc se kouv naanc, nqa'haav 1000 hnyangx jiex liuz ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Mv deix mienh naaiv ndongc naaiv kouv naaiv hnangv nor. Weic naaiv mbuo nyei gong oix zuqc mbuox taux ninh mbuo oc. Mbuo nyei gong mbuo jienv naaic mbuo mv haih gorngv, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei mienh muoz, hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv dongh haaix dauh mbuo hiuv nyei mienh naaic, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo naaiv, weic zuqc mbuo hiuv duqv taux Laauc Yaangh Sou, hiuv duqv taux deic nyuoqc nyei jauv, mbuo se daaih mingh mbuox ninh mbuo. 1000 hnyangx oc, njien-youh. Yietc liuz seix njien-youh nqa'haav hingv. Mbuo buatc mienv nyei hungh naaic haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, Revelation naaic fangx naaic hnangv nor, Tin-Hungh liemh zeih daaih dorh mbuo 7 hnyangx ziouc naaic zuqc kouv. Zuqc kouv liuz naaic 1000 hnyangx nyei njien-youh yiem naaiv Tin-Hungh gunv jienv, mv baac liemh mienv zuqc wuonx jienv oc, mv baac mienv aengx cuotv daaih aengx doix-dekc nzunc, mienv aengx hoic nzunc. Wuov nzunc hnoi nqa'haav 1000 hnyangx liuz mienv cingx daaih zuqc mietc oc, zuqc dingc zuiz yiem wuov douz-koiv yietc liuz, caux jienv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv bun mbuo nyei gong naaic gengh jienv horc, mv dungx bun mienv nduov deix mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv nyei bun mbuo, bun mbuo haih mbuox mienh taux naaiv deix jauv oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo maaih qangx nyei, mv baac yiem ninh mbuo maengc deix baav ninh mbuo mv ginv oc. So meih mv ginv Tin-Hungh, meih daaih ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv Laauc Yaangh Sou nqa'haav yiemc yie doqc bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx longx deix yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 15 yiemc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nqa'haav hingv ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. Yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc yiem Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih liuz taux dongh wuov 1000 hnyangx jiex liuz oc, yiem gorn taux setv mueiz ziangh hoc aqv, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, dongh mv norm ziangh hoc oc, ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien dingc zuiz oc. Liuz ninh mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 15 yiemc, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei. Mv norm domh weic mbopv baeqc naaiv dingc dongh yietc liuz zuqc zoi wuov ndortv koiv nyei, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz. Yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziangh, ninh gorngv nziang naaic, ninh gorngv ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Bun mbuo mangc taux daaih naaiv gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh nyei nza'hmien. Mv deix naaiv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh yiem jiez gorn kotv zeix lungh zeix ndau daaih daic taux dongh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, dongh 1000 hnyangx jiex liuz nyei ziangh hoc, zoux hlo nyei mienh, zoux jien mienh, zoux haaix nyungc mienh baac mv gunv nyungc baac souv jienv Tin-Hungh nza'hmien buangv nzengc. Sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi daaih, se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiuv buonv sou zuqc siemv. Mv buonv sou nor mangc jauv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuox mv maaih yiem ziangh maengc daan, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei naaic waaic orqc, mv baac ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo nyei nature, zuiz nyei fiem-fingx naaic daaih waaic. Weic naaiv orqc, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zuqc siemv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Weic naaiv ninh gorngv, koiv, ninh gorngv mv daan hnangv, koiv orqc, ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Ninh gorngv eix leiz nor, sorng meih daic ndortv koiv mingh orqc, mbungv zungv nzaanx nzengc orqc, mv baac meih zuqc paan nangh daaih nzuonx souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Weic zuqc souv Tin-Hungh longc nie nanv daaih haih zoux, haih bun qiex mbuo naaic, Tin-Hungh haih zoux naaiv orqc. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx, ninh gorngv daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zoi njiec douz-koiv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Mienh cuotv seix daaih daic yietc nzunc oc, dongh mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc, qiex dangx nyei ziangh hoc oc. Mv baac zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, daic da'nyeic nzunc leih Tin-Hungh. Da'yietv nzunc naaic mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin daic da'yietv nzunc oc, leih liuz mingh tin-dorngh fai leih mingh deic nyuoqc. Da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh mv gunv yiem haaix ndau, mbuo nyei sin haaix ndau gapv zunv souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih deix mienh gorngv, Yie daic liuz spin oc. Maaih hnoi meih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien dingc zuiz. Naaiv benx da'nyeic nzunc daic oc. Da'nyeic nzunc daic zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo zungv daic mingh naaiv, hnangv benx da'nyeic nzunc daic. Mv nzunc daic naaiv ninh mbuo leih Tin-Hungh yietc liuz aqv, weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Zuqc yietc liuz dongh ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv maaih mbuox mv fiev jienv naaiv ziangh maengc daan, wuov dauh zuqc zoi njiec douz-koiv. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, dongh douz mv daic, ninh mbuo laaic duqv deic nyuoqc naaic, mingh taux njien-youh nyei yiem oc. Dongh douz mv daic nyei koiv, mienv nyei hungh, mienv yiem naaic. Jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mangc taux setv mueiz nyei jauv. Mbuo hnangv haaix bieqc hnyouv taux Tin-Hungh caux setv mueiz nyei sic oc, caux buatc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buatc taux setv mueiz nyei sic, nqaai sic naaic, bun mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo hnangv wuov nor gengh jorm hnyouv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo hoqc taux theology, hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, bun mbuo haih sienx wuonv weic zuqc mbuo hiuv duqv setv mueiz nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo mangc taux minc zinh, ninh mbuo mv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo fu nzauh taux mienh haih hoic mbuo, haih hoic mbuo nyei sin, mv baac dongh mv haih hoic lingh wuonh nyei. Mbuo zuqc nzauh taux Tin-Hungh dongh haih dingc lingh wuonh nyei zuiz. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc, muangx naaiv deix sou nyei mienh nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc. Muangx ninh gorngv nor, Janx nyei waac naaiv, present tense naaiv, gorngv ih zanc nyei, ih zanc dongh haaix dauh doqc mv buonv sou, muangx mv deix waac nyei mienh, ei jienv mv deix waac nyei mienh naaic maaih orn-lorqc. Naaic gaax mbuo ganh oc, yie maaih orn-lorqc nyei fai? Meih mv maaih orn-lorqc, meih ei jienv mv deix Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Weic zuqc meih mv hiuv duqv taux Tin-Hungh waac, meih mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, meih cingx daaih mv maaih orn-lorqc. Yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Laauc Yaangh oc, Tin-Hungh gorngv taux nqa'haav laai nyei sic, bun mbuo mangc taux setv mueiz nyei jauv. Nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh sienx taux nyei oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, setv mueiz nyei jauv Tin-Hungh fiev jienv naaiv bun mbuo, mbuo zuqc doqc taux naaiv hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih normh, yiem Laauc Yaangh Sou nyei mienh oc, mbuo doqc taux naaic nor, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh maaih normh zuqc baeng normh muangx. Mv daan gorngv mbuo nyei m'zing zuqc buatc normh zuqc muangx. M'zing buatc ganh nyungc nyei oc, zoux haaix nyungc normh zuqc muangx oc. M'zing buatc naaic maaih deix buatc guen mv goux nyei oc. Normh maaih deix muangx taux mv baac mv guen mv goux nyei, muangx haiz liuz cuotv yietc bung mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux m'zing oix zuqc buatc, normh zuqc haiz, hnyouv oix zuqc ei oc. Weic naaiv ninh gorngv doqc muangx ei. Meih doqc m'zing haih buatc, muangx normh haih haiz oc, mv baac meih nyei hnyouv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Hnyouv ei naaic biux mengh gorngv meih yienc, hnyouv ei biux mengh gorngv meih sienx. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hoqc taux prophecy naaic tengx duqv haaix nyungc mbuo, hoqc taux setv mueiz nyei jauv tengx duqv haaix nyungc mbuo, mbuo jangx jienv oc. Sorng mbuo doqc taux naaiv deix jauv tengx duqv mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mv gunv mbuo maaih naanc zingh nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, hoqc taux nqa'haav hingv nyei jauv tengx duqv mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc yiem naaiv baamh gen camx baav hnangv mbuo diev duqv nyei. Maaih sic yiem naaiv baamh gen naaiv camx baav mbuo diev duqv nyei. Mv daan hnangv oc, hoqc taux setv mueiz nyei jauv, hoqc taux prophecy, hoqc taux nqa'haav hingv nyei jauv naaic, bun mbuo haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux Tin-Hungh mangc jienv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^tai Sou 13 zaang ninh gorngv, Ziouv joux waac meih gorngv nyei oc, maaih hnoi meih zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien, meih zuqc ndaam-dorng. Yie hiuv duqv naaic oc, jiex daaih norm buoqc zaangc nyei hnoi, sortv Tin-Hungh siou jienv nyungc yie gorngv oc, maaih ziex nyungc yie zuqc ndaam-dorng daaih yie gorngv nyei ziex daaih naaic. Yietc norm buoqc zaangc naaic maaih ziex nyungc gorngv dorngc Tin-Hungh, gorngv dorngc mienh. Mbuo maaih camv nyei, mbuo haih goux jienv mbuo nzuih. Ging-Sou ninh gorngv, gorngv camv, dorngc camv nor, yie naaic gorngv waac camv nyei mienh, yaac gorngv dorngc camv. Mv baac yie hiuv duqv maaih hnoi dongh yie gorngv nyei zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien ndaam-dorng. Weic naaic jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, laengz zingh Tin-Hungh nyei, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mv daan hnangv oc, mbuo hoqc taux nqa'haav hingv nyei jauv orn duqv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih ziangh cing-nzengc. Mv baac bun mbuo hiuv duqv taux mbuo nyei maengc oc, bun mbuo hiuv duqv taux qiex dangx nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Yiem mbuo jiu-baang yie oix gorngv taux ninh gorngv mbuo haih maaih orn-lorqc nyei. Mienh nzuonx seix mbuo haih maaih orn-lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv qiex dangx wuov zanc ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Dingc hnoi Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ninh dorh jienv ninh nyei lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin aengx panh nangh daaih. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic mienh nzuonx seix naaic mbuo zuqc zoux daaih benx taaih Tin-Hungh nyei, benx horpc Tin-Hungh nyei. Qiex dangx wuov zanc lingh wuonh mingh mi'aqv oc. Wuov zuqc hnoi naaic mbuo mingh biopv m'dauh mienh naaic, mbuo zoux nyei sic naaic weic orn buonc mienh hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc, sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor. Maaih deix mienh yie haiz maaih deix mienh gorngv nzuonx seix mingh duqv buo hnoi, mv baac se gorngv tov Tin-Hungh dorh, tov Tin-Hungh dorh. Zaih mi'aqv, corc qiex dangx nyei ziangh hoc naaic maiv maaih haaix dauh dorh. Weic naaiv maaih deix mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mbuo laaic duqv gorngv, o, zuqc zunh doz mienh mingh tengx fungx dangh. Fungx dangh bei zuqc mingh zoux norm leiz. Ninh mbuo baaix liuz Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh dorh mingh aqv. Ging-Sou mv hnangv nor njaaux oc. Yiem mbuo jiu-baang yie bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac bun mbuo duqv bungx nqoi. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo qiex dangx wuov zanc Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Yie mbuo mingh taux mienh nyei biauv naaic weic zuqc orn taux buonc mienh nyei hnyouv hnangv. Dorh Tin-Hungh waac mingh orn. Dorh mbuo nyei zingh ginx mingh gorngv taux mbuox dongh mv gaengh sienx nyei mienh heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ging-Sou naaic hnangv nor mengh nyei, yie doqc taux naaiv naaic, naaic mbuo zungv zuqc cai oc. Jang mbuo doqc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang naaic. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv mangc taux Ging-Sou, ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo daaih taux, o, zuqc daux gaux, daaih camv nyei daux gaux nor, daaih Tin-Hungh gauh haiz dorh jienv mingh mv bei. Mienh hnangv nor sienx oc. Yie bun mbuo mangc taux Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux. Ging-Sou njaaux taux qiex dangx wuov zanc, Tin-Hungh dorh lingh wuonh mi'aqv. Yesu ganh gorngv oc, ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc, ih hnoi meih duqv caux yie wuov tin-dorngh. Yesu mv zeiz gorngv, o, buo biei hnoi biopv liuz meih cingx daaih duqv caux. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Meih doqc taux Ging-Sou ninh mengh nyei, ih hnoi meih duqv caux yie wuov njien-youh nyei huingx. Mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv qiex dangx wuov zanc fin-mienh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, qiex dangx wuov zanc mingh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. So mv maaih haaix nyungc yiem mbu'ndongx nyei jauv. Meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx, i nyungc jauv hnangv. Ginv zipv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, ginv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc. Yietc nyungc mv sienx ndortv deic nyuoqc oc. Naaic daaih hnangv nor nyei, yietc nyungc mv sienx nor meih daaih mv sienx Tin-Hungh oc, daaih ndortv deic nyuoqc fih hnangv nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv setv mueiz naaic benx yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic jienv bun mbuo. Se gorngv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv oc, cuotv yiem siang-ngaengc waac doix nzengc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv oc, dongh mv gaengh cuotv nyei yaac oix zuqc cuotv daaih doix nzengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc yienc mbuo nyei maengc, oix zuqc zorc jienv. Weic zuqc naaiv naaic mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou naaic, zorqv mbuo nyei hnyouv daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Zorqv mbuo nyei hnyouv daaih nitv fatv Tin-Hungh oix buoqc zaangc, weic zuqc nqa'haav hingv mbuo duqv buoqc zaangc Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo hoqc hnangv. Mbuo zuqc hoqc buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Yiem naaiv mbuo gorngv yie mingh buoqc zaangc 30 buon lauh haic oc. Yiem tin-dorngh naaic meih yietc liuz yietc seix buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc meih zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh zeix meih daaih hnangv nor. Yietc liuz yie wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac hoqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc, Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc. Janx nyei waac gorngv oc, nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh nyei history naaic oc. Naaic mbuo gorngv taux history naaic Tin-Hungh nyei story oc. Tin-Hungh nyei story naaic nyungc-nyungc yiem ninh naaic ninh zoux daaih ei jienv ninh za'eix. Mbuo mangc oc, mbuo buatc ziex nyungc kouv nyei jauv, ziex nyungc jauv cuotv waaic nyei sic oc, mv baac nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh za'eix cuotv daaih, weic bun mienh haih sienx kaux Tin-Hungh, bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun mienh haih goiv ninh mbuo nyei maengc daaih gan Tin-Hungh. Mbuo buatc mienh zuqc naaiv camv cuotv daaih zuqc dingc zuiz oc. Mbuo nyei buonc nyei mbuo hnangv naaiv zoux, yiem mbuo nyei laangz zong, yiem mbuo nyei hiuv duqv nyei mienh, yiem mbuo nyei circle of influence, mbuo hiuv duqv wuov deix mienh dongh caux mbuo buangh nyei mienh oc. Mv maaih haaix dauh haih buangh liuz meih oc. Liuz mv hiuv duqv gorngv meih sienx nyei jauv, mv hiuv duqv gorngv tin-dorngh nyei jauv oc. Yie mv oix bun dongh haaix dauh buangh zuqc yie liuz oc. Yie mv zeiz gorngv nzunc nzunc yie buangh zuqc mienh ziouc gorngv, o, sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, sienx duqv mingh tin-dorngh, yie mv zeiz hnangv naaiv gorngv lorqc. Mv baac nzunc baav yie buangh zuqc ninh mbuo gorngv buangh waac nyei, gorngv buangh mienh nyei waac liuz, zaih dangh nziouv zanc buatc ninh mbuo, o, mbuo sienx Tin-Hungh aeqv, sienx Tin-Hungh hnangv nor, yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo benx zuiz-mienh, zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu Giduc daaih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuox ninh mbuo taux naaic, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaic liuz, zoqc zoqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh maaih Tin-Hungh. Mingh taux ndaauv baac yie gorngv taux naaic mbuox mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mv gunv hnangv nor baac weic zuqc hnangv nor yie ndaam-dorng maaih hnoi yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mv deix mienh naaiv meih zanc-zanc buangh zuqc ninh mbuo, meih mv gorngv taux oc. Haih hnangv nor, haih hnangv nor nyei fai mbuo, o, yie hnamv gorngv mbuo oc, Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, maaih deix mienh mbuo gorngv, O, yie laengz zingh mbuo nyei oc, maaih ziex dauh mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv yiem ziex nyungc. Mv baac yie mbuo nyei hnamv bun taux mbuo oc, hnangv nor, yie mv zoux ndeic oc. Naaiv mv maaih haaix nyungc gengh haih bun mbuo. Mv baac yietc nyungc yie naaic taux yie ganh nyei hnamv haaix nyungc bun taux mbuo jiu-baang mienh oc. Gorngv mingh gorngv daaih nor, yie mv zoux ndeic, mv maaih haaix nyungc bun, mv haih zong fu'jueiv haih bun, mv mingh mbatc mbiauz, mv mingh buonv orv, mv maaih haaix nyungc bun mbuo. Nduqc nyungc yie mangc daaih yie bun oc, yie mbuox mbuo zaqc nyei Tin-Hungh nyei waac. Naaic benx nyei liepc ngaengc waac, laengz ngaengc waac bun taux Tin-Hungh, yaac bun nyei hnamv bun taux mbuo, weic zuqc yie oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac se hnangv nor bun taux mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv gorngv bun mbuo oix haiz nyei, mv baac gorngv dongh bun Tin-Hungh oix hiuv nyei, naaic se nyei hnamv bun taux mbuo. Liuz naaic jienv nyei bun taux yie oc, yie bun mbuo hiuv duqv taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nzie ziex nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc, mv baac yietc nyungc naaic, nyei hnamv bun taux mbuo naaic, yie mbuox Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo, weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv jienv taux setv mueiz nyei hnoi hnangv haaix nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mv daan gorngv hiuv duqv jiex daaih nyei sic, buatc I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc, leih Tin-Hungh nyei jauv, zuqc hoic ziex nyungc donv taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo hiuv duqv ih zanc Ziouv yaac bun qangx yie mbuo ginv sienx Ziouv. Haaix dauh longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, Ziouv haih goiv nzuonx daaih hnyouv mau. Mv gunv yie mbuo ngaengc gorx, jieqv gorx, huotv jieqv nyei, mv baac Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih baeqc hnangv sorng nor. Zaangc Diex, yie laengz zingh oc, Zaangc Diex. Nyei maengc yie ganh buatc duqv cing nyei, Zaangc Diex. Cuotv liuz Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie nyei maengc, lauh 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 yie, Zaangc Diex, yie buatc taux hinc cuotv taux zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei qaqv, zuiz nyei nouh. Zaangc Diex, nzunc baav hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh horpc zuqc zoux nyei mv zoux, mv horpc zuqc zoux nyei zoux, hinc cuotv daaih yiem yie maengc, biux mengh taux hiuv duqv Tin-Hungh. Yie laengz zingh meih nyei waac. Laengz zingh meih gorngv taux mbuox yie mbuo mv daan hiuv duqv jiex daaih sic, ih zanc nyei sic, mv baac nqa'haav hingv nyei sic. Weic zuqc hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic bun yie mbuo haih goiv yienc ih zanc, haih liuc leiz ziangx yie mbuo maengc zuov jienv meih, ging jienv hnyouv. Weic zuqc meih daaih nyei hnoi yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, hnangv janx-zaqc bieqc biauv nor, yie mbuo zuqc ging jienv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih mbungh jienv hnyouv, haih ging jienv zuov Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo haih zuov jienv hnangv deix biaa dauh siang-mbuangz nor, mbenc ziangx youh, mbenc ziangx dangv zuov jienv, weic zuqc siang-laangh ndaamv muonz bienx seix taux daaih. Bun yie mbuo mv duqv hnangv hngongx nyei mv deix sieqv dorn, dorh jienv dangh mingh mv dorh youh. Zuov taux ndaamv muonz ndaamv seix youh nzengc, siang-laangh taux ninh mbuo mingh lorz gorx youh piatv mi'aqv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo maengc mv baac hnangv nor, maaih ziex nyungc bun yie mbuo lorz ziangh, ziex nyungc bun yie mbuo mv liuc leiz ziangx. Tov Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, goiv yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh yie mbuo duqv hoqc taux hnangv nor haih hiuv duqv meih, hnangv nor hoqc taux yie mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, Zaangc Diex. Naaiv gengh, Zaangc Diex, tov Ziouv guangc nyei zuiz, yie gengh njaaux mv mengh, weic zuqc naaiv gengh ndo weic gengh camv. Ziouv meih gengh infinite, Janx nyei waac gorngv. Yie mbuo naaic finite hnangv. Ziouv meih hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Yie mbuo naaic hiuv duqv diqv dien citc hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie njaaux nyei gengh mv haih toux ih dangh. Tov Ziouv guangc nyei zuiz dongh yie njaaux nyei mv mengh. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, bun ninh mbuo haih sienx kaux Ziouv nyei waac. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.